Komunidade suku Guixo preokupa ho kondisaun estrada ne'ebé aat. Timor-Leste restaura ona ninia independénsia ba tinan 23, maibé komunidade suku Guixo, postu administrativu Loes, munisípiu Likisá, nafatin halerik ba kondisaun estrada ne'ebé oras ne'e aat, hodi difikulta movimentu transporte iha suku ne'e. Tuir autoridade lokál suku Guixo, antes ne'e parte kompetente sukat ona, maibé to'o agora seidauk iha sinál ba konstrusaun. Estrada tuir OJE 2025, hasai tiha ona katak atu hala'o daudaun, maibé to'o agora seidauk iha sinál-sinál katak bainhira atu hahú estrada ne'e. Mas estrada mak to'o agora ami seidauk rona, mai sukat, sei sukat tiha ona. ADN, dehan ADN mak tun mai sukat, maibé to'o agora, nia be atu hala'o ne'e bainhira seidauk. Marsu karik. Marsu nia laran, dibuat. Ho kondisaun estrada ne'ebé aat difikulta movimentu transporte, difikulta mós komunidade sira atu lori produtu ba merkadu. Atensaun mak ne'e, liuliu ami rekomenda liuliu ba governu para atu tau atensaun liuliu ba ami-nia estrada ne'e. Se lae, ami-nia produtu lori ba merkadu, laiha folin. Laiha folin tanba ami lori ba merkadu, nia be sabór ne'e ka, nia be hanesan kualidade ne'e laiha tan tanba tula kareta, kareta ita tidik, sasán sira-ne'e rahun hotu. Ne'e mak dala ruma ami lori ba merkadu ba soe de'it. Ne'e maka husu ba nonu governu ne'e, tenke tau atensaun ba ami-nia estrada ne'e. Liuliu ba ami-nia suku, suku Datalá, suku Lisadila, Guixo, atu Guixo ho Guguleur Sorin. Suku Guixo kompostu husi aldeia lima ho totál populasaun 2805, no maioria populasaun moris nu'udar agrikultór. Ekipa kobertura, GMN.